Bayarok norok no lamsokjak channel gobang sal romoi ang norok bai malaya tongmani tai norok ani video no nai tongkhe tini sing sai malainai jotoni hayungni kolok bridge rokni bisingo kaisa khopjaknai bridge no tui USA ni New York City ni nai tongdi paithak jora Bayarok omo wngkha Golden Gate Bridge hayungo bobo salcha jotoni kolok bridge tongmani o bridge swnamjakha 5 January 1933 o tai paikha 1964 o bridge kucuk tai tubo kolok bini lok mani wngkha 1280 tai chukmani wngkha 4200 feet tai lama warmani wngkha 81 meter o bridge naithok ke swnamjak ai ni goron golden color kwbangma borokno golden gate no tui kok sau tai borokni swnamani no tui rok kok sajak kwbangma no YouTube rogo norok naimano tai Google rogo norok search khai naimano omo USA ni New York City o klaio paithago ang norok no obono kok sanamo chung tebo ang video ketal tubui phainai norok analogi ri tongdi tai norok ano support khaidi hakese ang video tubui manai tai ani channel no subscribe khaidi tai bell sinani tapukdi like khaidi share khaidi jotono na hambai paithak jora nai tongmani bagai